Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel di Arifin Official ya. Ya, di sini ada Mac Mini. Ini tadi kita upgrade SSD ya. Serinya itu A1347. Ini tahunnya 2014 LED. Dan ini sudah kita bongkar tadi. Untuk SSD yang lamanya ini kita lepas ya. Ini SSD dan juga converter SSD nya. Ini dia 250 GB. Dan yang kita upgrade sekarang ini adalah 1 tera ya, 1 TB. Untuk mereknya dari Samsung 980 NVMe ya. Ini sudah kita pasang dan untuk OS nya juga sudah tercloning ke SSD yang baru. Sekarang tinggal kita boot saja, nanti kemudian kita tes nyala dan apakah boot ke macOS nya dia normal atau enggak gitu ya. Kita boot terlebih dahulu. Untuk penutupnya ini ya, ini antena WiFi juga, dia lebar. Di sini ada beberapa baut. Ini kita kembalikan lagi, kita buat kembali. Ya, dan untuk teman-teman kalau mau upgrade juga itu dia juga membutuhkan konverter juga ya. Jadi konverternya ini khususnya untuk Mac Mini yang 2014 LED ini. Itu coba cari di toko online untuk konverternya. Ini tinggal kita tutup aja, ini penutupnya ini dia kuncian ya, ada 3 baut. Lanjut, kemudian kita tinggal tes nyala aja. Kita hubungkan terlebih dahulu ke HDMI, lalu kemudian kita cari ini kabel powernya, kita hubungkan juga. Kita nyalakan ya. Ya, dan ini udah muncul. Ini bukan muncul, ini udah nyala di monitornya. Kita tunggu sampai logo Apple-nya dia muncul dan booting atau masuk ke OS-nya. Kita tunggu saja. Ya, dan ini sudah masuk ke menu login ya. Kita masukkan password dan ya di sini sudah bisa masuk ya. Untuk semuanya ini sama persis kayak sebelumnya. Jadi teman-teman gak perlu khawatir jika ada data yang hilang. Itu nggak mungkin karena di sini dia di cloning, bukan untuk diinstal ulang macOS-nya. Ya, jadi sekian saja. Bila mana ada pertanyaan atau mungkin ada teman-teman yang ingin upgrade, silahkan kontak WA ya, ada di deskripsi video. Ini untuk SSD-nya 1 TB dari Samsung tadi ya. Ya, jadi seperti itu aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.